Muhammadu nyɛla ʒirilana. Ʒirilana? Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, Iin, anab tuuntali. Bo n-nyɛ anab tuuntali? Ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? Ti daa mi li la Bilal bee Maka sinii. Dimbɔŋɔ zaa nyɛla a ni paya nyara ka wumdi shɛli Dagbanli ni. A daa pun nyɛ sinii ŋɔ silimiinsili ni, laribu, gbeŋgbɛhili ni bala pam. Pumpɔŋɔ Dagbanli ni, wula ka o yɛli ŋɔ lahi kani? Amaman wumma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ, a dabba bee a duuma kam? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a duuma, yɛlima! Lala biɛhi yɔhi maa ni ka ti ku be, ka Naawuni ti pii ninvuɣ so ti ti na, ka lala maa ni ka ti niŋ iimaani. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadam. Ti yɛn niŋla binshɛli ti yaannim ni bi niŋ. Ti yɛn kula Muhammadu. Domiya! Zalikpan shɛŋa Annabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi, ban zuyi daariziki n-zaŋ li ka di lɛbi buni ti ba. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Di zaɣ bɔbili maa lee be Kuitiri Productions, Bolli Paaki kurili ŋɔ shee, Gate 2. A ni be luɣ shɛli polo kam ka wumdi molo ŋɔ, a yɛda a dali, bɔhimi di yɛla. Piimi sinii ŋɔ nti di anfaani ka kpaŋsi ka di tab yina. Anab tuuntali, sɔŋmi musulinsi.